Immasidag ken Jesus, ti sumagmamano a pariseyo, tapno suuten da, sinaludsod da, ibagamman, ipalubos aya tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Sinaludsod met ni Jesus, anya kaditi imbilin ni Moises kada kayo. Insungbat da, impalubos ni Moises at ti lalaki, mangsurat iti pakakitaan ti panagsina, sana papanawen ti asawa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, gapo ti kinatangken ti uloyo insurat ni Moises dayta abilin nga agpaay kada kayo. Ngem idi punganay, ti pinarswa ti Diyos, idi pinarswa ti Diyos daytoy alubong na isao. Inaramid ti Diyos ida a lalaki ken babae. Daytoy ti gapuna a panawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana, ket makitipon to iti asawa na, agbalindanton amay maysa, iti kasta saan dan adwa, no di ket may maysa, ngarod saan apagsinaen ti Diyos, saan apagsinaen ti tao, ti pinagtipon ti Diyos. Iti nakasublidan iti balay pinalutpot ken kuana dagiti adalan daytoy abanag, kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki amangisina iti asawa na, sa mga asawa iti sabali, makabasol iti pannaki kamalala, ama ikaniwas iti umuna nga asawa na. Kastamot ti babae amangisina iti asawa na sa makiasawa iti sabali, makabasol iti pannaki kamalala. Adda tattao anang yag kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kumatiiman na kadakwada, ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus ti inaramid dagiti adalan na nakaunget. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak kinunana kadakwada, diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Diyos. Laglagi penyo adin tumakastrek iti pagarian ti Diyos, ti si asino man adi umawat iti daytoy a pagarian, akas ti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na sinaklot na dagiti ubing, ket impatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada, sana binendisyonan ida. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. La iyara sa asyo man ta kaabayo. Good morning. I see faces at daruprupa nga naggaputi sa basabali aluglugar tatta. Adu pa iti kabarbaron sa nga rupa, adu mo ti kadaanan ng arupa. Welcome, ore dagitay mangsubsubaybay ti online masses tayo, iti sa dino man alugar. Naimbag nga aldaw, naimbag arabii, nagaasat nga panawon tayo amin apo, kadagiti kakabsat tayo nga biktima, kadagiti napalabas nga bagyo ng Rona ijay Batanes, kadagiti naapektaran, makipagri na kami kada kayo. Iso nga the second collection na dati apo, order ni Apo Obispo, para kadagitay na biktima kakabsat tayo. Kanayon ko nga ibagbaga, no kastoy nga adda sakuna, no adda didigra na may mayat nga tumulong ka ngem dijay sika titultulungan da. So nga addan to second collection na para kadakwada apo. Okay, good morning. Diyan mo no nabuya yo ijay YouTube no ijay Facebook. Dijay sermon ko idi nga kunak sinaludsod ko no apay ana ang angot ti babae ngem lalaki. Amoyo rason na? Na ang angot ka no ti babae ngem lalaki. Apay. Diyak mo sa balin sa mo pampanunutan niyo. Ngamin, idi pinaturog. Di mat malagi niyo dito muna nga maibasa. Gaputa may sa ni Adan, pinaturog na, nangalati, inya nalo na nga pasit na, paragpag. Iso nga no bilangan tilala. Diyak mo mabilang ti paragpag ko gaminta, naglumagamot. Kurang nga talaga ti kanigidaan.
Di mat proven nga kurang, jak mo no manatimi. Kurang ditoy, ginoinala na, pinagbalin na nga babaihan. Kaiso nga na ang angot, at babae kinumaayayusan ti anglit ginangalaan na dadta ni. Iso nga automatic ang... Ang ko nakladay jay. Ya kumot istorya nang amday jay, pinaturog na. Kiinala na taadda, katulungan na. Kanurugyan tayo diti umuna nga babae, iso ko na mga rami dak iti kadwa na taadda katakunay-nay na, agbalin asawa na, iso nga agmaymaysa. Iso pang kritikan da kada kami nga papadi, apay nga kay mga asawa, Father. Kakaw natin Diyos ka go forth and multiply. Hindi man kasi tiyong kuna na apay nga agasawa ti padiyo. Ado ati rason nga agasawa ti tao. Umuna, haan nga mga sawa, gapo ta pinili na, ti agmaymaysa, ta dadag iti liberate, ti panagpampanunot da, mas kayat da ti agmaymaysa. Naging gana inton bumagat dan, po siya lati kasarsarita da, nagtupol ta. Adamo dagitay nga mga sawa, ta impotent, haan nga mabalin nga aganak, haan nga mabalin nga mas pilyan na di agmaymaysa. Adamo dagitay nga mga sawa, ta talaga nga agmalmalas mga ta. Uray imbidbidang na mutadayaw na awan latamat. Awam matikas jay. Ken kunana ti Gospel ni San Mateo, chapter 20, anya ti kunana, adda dagiti saan ang mga sawa, gapo ti panagserbida iti ibanghelyo. Nalawag, isugarod nga agasawa ni Apo Padi, ta agserbi iti ibang iso nga isuda ati manglukloko agserbi ka ti ebanghelyo saka nang asawa di sikati mistake adi jay iso nga ron nga di nga mga asawa ketat ta di pa nagasawa umuna nga maibasa di pa nagkinnam mayot ti saludsod mo ti ebanghelyo apay anya ti makunam palubusan ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Lalaki laeng bias di nga culture. Lalaki laeng ti at the right da nga mangisina ti babae. In their culture ani Apo Jesus idta Middle East. Naturturay na kukuangarod ti lalaki di jay na superior. Kasla katulong lang ti babae haan nga makatawid. Handa pa'y makatrabaho idi panawon ni Apo Jesus. Handa maawat. Kaya lalaki laeng ti at the right na. Kayso ti sinaludsod da palubusan ka di tilinteg. Anya ti kuna ni Apo Jesus kuna ni Moises, kuna dagiti Pariseyo, agaramid ti kasuratan kuna ni Moises. Anya kuna ni Apo Jesus, ngamin natangken ta ulo yaw. Natangken ta ulo yaw. Isong inaramid na ita alinteg. Tatamo, sumursurot mo ti Pilipinas, diborsyo. Ngam sakbay tayo nga tapikan day ta diborsyo, panagsisina, sublyanan tayo ngamin anya ti panagasawa. Haan lang panagasawa. Uray na niya estado ti biyag. Single man, religious man, naasawaan man, agpapada da ito'y. Adda akam na da ito'y. Kas pangarigan, ni panagasawa. Anya ti gol mo, idi mga sawa ka. Nagmayat no da tayo, ag-interview ka ti agasawa. Pukas jay ko mga kangkanayon. Apay nga kayat mo nga asawaan. Ay, Apo, nakaananos, Father. Dati boyfriend ko, sigurado kang agpaot deta. Haaman, Father, naganos. Si kamat, apay nga asawam dati babae, nagbanglo, Father. Tatapay la data, muntopay. Nagsingpot, Father, nakaananos. Awan sa bali ang mapili mon, awanin, Father, iso nga talaga nakadesisyon ka. Awan, ti kararagyo, ragsak kin liday, sakit kin salon at rigat kin ay agkatakunay na uwan isunan. Apay nga the failure ti marriage. Apay nga dumanon nga bumagsak ti married life. Apay nga adda na ginuma. Anya nga min tinagbalinan na kasjay. Kaysa nga kung kuna tayo no sina, diborsyo ti topic tayo, di jay agag-agas tayo laengen. No ibagam nga sina, kahit nga saon, there is something wrong in their married life, haan? Oh! No sina ko namon, kahit nga saon, something wrong. Agag-agas kay laengen, sulsulbarin yun.
Ngam sakbay pay lang nga mapandi jay, kas ano tip no masustain di jay panagasawa. Kahaamo lang ati agsina ka dagiti padpadak nga awan adal na. Adu pay mo dagiti professional. Haamo lang nga dagiti padpadak nga sangkasaangan sangkasapulan sangkasaangan. Adu pay mo ti adu kwarta na. Apay ngamin nga madi iso di jayan agar aramid dan tilintegan, diborsyo, salsaludsudan dan apay nga panagsinahan, sublyanan tay ngamin. O muna tapno ti factor ti panagasawa, wano oray matla ti biyag tayo. Biyag mi nga single kada dagitay religious ko na tayo. Ti biyag matla ang adalata factor na o muna di panagasawa. Tapno mamamentinar dayjay, isu dayjay kunana bigbigam ano anya ti paglaengan, anya ti asset dayjay partner mo. No haam mo ma-appreciatean. Nilagasawa ka awan ma-appreciate na ijay lalakin, puros madi, automatic datan. It follows. Sumurot amin dadael. Ore di mo baliktad na no di lalaki awanan ti maapresyar na kin ni bakit nan. It follows sumurot amin dayta. Ayan na di ibagbagam nga napintas idi married ay di sakbay kay agkasar. Ayan na di ibagbagam nga nagwapo sakbay kay nga nagkasar. Ayan na day di nasingpet. Ayan na day di responsible agpukaw. Apaya no haam mo maapresyar ti effort ti maysa kin maysa bagsak ti panagasawa. Nas pangarigan ko ang kakaasimot nga agpaysua, nga pan nagkuliglig, nagsika, sada payla nagraab, sumangpat, siyempre agat ladog Baka kanak mamati para ilot ti sikat. Datala arak ti amam. Di mo ammo majirigat na jay nabanugak nga, oray siya! Di pala naglimgak ti init, agtrabaho akon. Ikarkarit dan, handan ma-appreciate di effort, isungorod nga di lalaki, no saanin nga ma-appreciate di effort na di unag ti pamilya, anyat papanan na, mapan ka dagi dyan, inti barkada na, piya di ta, ma-appreciate pa'y laeng, uray no kornek la ti pulutan da, ma-accept pa'y laeng. Kas di mo di babae, no, hanggang ma-appreciate di lalaki, aglulos yang di pa nagkita na di baginan, mapukpukaw na di confidence na, di ti kadakkelan mga struggle ti babae, madadaelan, papanan na apan. Iso nga di matatap no ma-sustain ti panagasawa ko before tayo nga takelan ti sina, diborsyo, uno anyaman, dapat agakitaanan, anya dagiti asset na, adda mo pagkapsutan na, normal dayta, tadatay amin adda. Adda mo pagkurangan na, normal dayta. Ngam anya mo dagiti nasaya at nga galad nga adda king kuana. Maikadwa, respeto. Itiddaam mo ti respeto nila kay mo. Itiddaam mo ti respeto ni baka mo. Ngam na imbilag mulatan. Iti kay sangwanan dagiti aminan, ay awanan no awan ti boundaries na jibiyag mon nga kasla inya na ganan inkuladam latamo nila kay inkuladam latamo ni baka po no awanan ti respeto ay kada manen Respect begets respect ko na dayjay. Ti respeto aggapo kanya tayo, respeto tapno sakbay da nga ited aggapo kanya tayo. Taapaya wen narigat kuna nangarod ka, narigat ti balay giti lalaki, no awan ti partner na nga babae. Isugurod nga kunada ka, every man's success, there is a woman behind kunada na yan. Oh! But at the same time, every man's failure, another woman behind ng dakasan. Every man's success, there is a woman behind kunana. Every man's failure, another woman behind ko na dayja. Isugarod nga agkin natakunay na da. No anya di pagkapsutan ni lalaki, supusupan ni babae nya mo ti pagkapsutan ni babae, supusupan ni isugarod nga agkatakunay na awan ti katulong. Dayja respeto sumurot idta ti ayat. No adda ayat na, ay sumurot na ita. Diya kanta nga rod ni San, ay nga rod surat ni San Pablo, niya ti ko na ti ayat na anos ken na asi, saan naimon,
kenatangsit. Amo yun yung kanta. Ti kababalin na saan anaalas, nalaka nga agpungtot, wenno naimot, awan impen na asakit tinakem. Dahil gamin, no adda basit, kumagkagat nga sakit tinakem, dumakkel ita agbalin agura. Umadayo DJ puso. Isong nga rod nga agpinpin nokkaw da. Apa niya pakasapulan ti pokaw. Wow! Tay adayo haan? May kay manganan. Adayo nga rod pokawam. Isong nga di agasawa, no agpinpin nokkaw da kayat na nga sa uwan, nagadayo DJ puso da. Ngam na di agasawa, nag-sweet da, kasla ag-boyfriend, ag-girlfriend, ure agtintan nalikod da lang ure handa agsarsarita, agtong-tong-tong di puso da ta close. Ngam no once nga naglinaaw dan, adayon di puso. Binautan ti gura, imon, sakit tinakam, da jayon ti bantay nga nang sulat, da di baut da, isong aglinlin naaw. Ngam numaawan day ja, iso day ja close day ja puso. Iso day ja awan sakit tinakam. Day ja ti faktor na ti panagasawa. Maudi kakabsat nga mabaling nga faktor na tapno mamintin ti panagasawa, sakbay tayo nga takelan dagita dibdiborsyo, sakbay tayo nga discussion ti panagsina, sakbay nga lumalako madi di sitwasyon di agasawa. Kararag. Ammo tayo amin datoy, awan ti excuse, nagado dagitay pamilya nga nasulisog. Nagado dagitay pamilya nga mawarwara. Nagado dagitay pamilya nga bimagsak. Ngam gapot agkarkararag da, nasustain da aging gana tata. No haang nga da kayo di jay, adda ammo tayo akas jay. Nagado apan nubok, nga nagna ijay pamilyada, ngam nukit kita aging gana tata, agtaltali na edda, apaya, ngamin makitkitam nga agkarkararagda. Kung nangarod ni the late John Paul II, niya kunana, a family that prays together stays together. Isu di jay Santo Rosario, tatabulan ti Santo Rosario. Haan laeng ang Santo Rosario kay balayo kayo gapota umay dagitay grupo nga talo nga babakit nga agtutulang nga aglulumba ti kararag na Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Santa Maria apay inya maikamano nga misteryon nalipatan na magayam ti kakabaw na. Haan lang nga di ati pa nagsanto Rosario. Why don't you try nga aramiden akas pamilya? Apay nga nyo padasen taure adda panubok dayjay nga rod ti armas tayo. Ado ti nakasurvive a pamilya, gapo ta agkarkararagda. Ado da kita nasubukan nga may sala nga lamukan ti hangag per mamawaran data pamilya ngem because of prayer, because of their anya na ganan devotion da pa nagkarkararagda, na-sustain. Iso nga sakbay tayo apantakelan dagita si diborsyo, sinsina ko na tayo, i-check tayo kung mga umunano, kas ano kapingat nga agkararag dagiti pampamilya. No kas ano ka kainget ti langan-langan da, babaan ti karkararag. Isugat ti kapingatan kanya tayo, isugat ti mang papingat kanya tayo, isu ti mang sustain kanya tayo. Tati mo umuna nga sa ludsod tayo ka, mabalin ayang isina ti lalaki, anya nga min nga rason. Something wrong, there is something wrong in that family. Kasakbay nga madanon ko madijay, di preventive maintenance nga kuna tayo, anya daya kapintasan, iso daya kararag, aginawat, paggapuan ti panakaawat, kararag. Paggapuan ti kinapakumbaba na datumangsit, kararag. Paggapuan ti ayat nga awan kondisyon na, iso daya kararag. Kaslaman la ori kada kami, ori single life. Ori da kami mat. Ado ti pakaupayan, ado ti pakasaktan. Ado ti rason nga maanag kami, nga maanya ti mang sustain, ti kaasi ni Apo Diyos, kararag.
Isungor nga tayo, kung natayo adag message kanya, adudaan lang nga may sa, apo, kararagan na kami yun, apo, nagado problema. Unang kay madanagan, hanlang nga dakda kayo, ada problema na datay amin. Nagdagsun ti cross ko, Father, normal day ta. Nahangkam nga agkasurutan, haan mo gamin nga bakbaklayan nga siksika. Ti kapintasan nga aramidam, ipasam keng kuana. Isuday dya, humility, agkararag ka. Apo, jak kaya. Itid mo. Apo, jak kabaalan na ti problema. Itid mo, hamo nga sulbaran. Ada problema ka, apo, apa niya day dyan? Agsaksakit ngamin, ni katugangak, di mo la umimbagan. Problema mayat, agsaksakit. Oh, apa nagsakit nila kay mo, problema ti problema, di pagbayad mo di hospital, haan amo masulbar day dyan. Wan makapadagsen ti pamilya, ngam ka po ti kinabarteg na, ikam ti ado nga pulutan na tabtabata, maungkulan. Haam mga kasjay. Wan pa na kasla problema da jeng no daduma dagi jeng nga bagbagkaten tayo haan tay masulbar. Ay ited tay kini doktor kadi na pay kaya. Ibaga tayo di maaramid di mo mapasamak. Anya ti rumbang nga aramida mo ited mo kanyanan hantay mo mabalin nga sulbaran day jayan. Oh. Hantay mo masulbar day dya. Inyala ti rumbang nga aramidam, ipasam iso day dya kararag humility. Dati manan, dati mo ibanghelyo tayo, no, na amirisyo, kalpasan ti pa nangidiskas ni Apo Jesus, maipapantisina, nga haan ko mga agsina, agkaykay sa ti puso, nakamda, agmay sada, insilpuna ni San Marcos, ti ibanghelyo mapawanti ubing, anang ipanda ti ubing, ipatay na ti ima na, binindisyonan na ida, agbiag nga kasmay sa nga ubing, tapno makastrag ti pagarian ti, apay nga ti ubing, hanaya nga nagdakkel ti akum ti ubing iti panagasawa ti pamilyahan. Oh, ado dagitay makasinsinan, nga mahaanda nga agsina, gapo ti ipagpagapuda kadagijay. Ado ti nang sustain, ado ti sinustain ti ubing, nga nawara kuma a pamilya. Iso nga dakkel ti akum na. Adumot na kita'y lulo kadalula, no daduma, apa, naumakin ni bakit ka? Iso mabalin isublikon. Tatag senior kayo, samo lang malagip nga isubli, di ko maubing kayo Ngam ipagpagapukla kadagiti apo kon. Di jay. Addarol na ti ubing. So nga imbes nga makaungungot ka kinlakay mo, kita jaro pa di anak yon, ay wo. Imbes nga makarurod ka kini bakit mo, agsubli kayo ija ubing, hanang isot apan yung tantan na nga ammo. Iso nga dakkel ti akum na ti ubing. Tapno, day nga panagbiag, aging gana nga agsenyor, aging gana nga agbakit, haang kadi nga sina ti umuna nga panunot. Anya ti umuna nga panunutan, no kas ano nga agtalinaed iti tunggal maysa, no man pay adda panubok, no man pay adda pakarigatan, no man pay adda pakaupayan, kas ano kayo nga agtalinaed. No dadduman ka, gapo ta kinaburaramot ta lalaki, di babae, no dadduma di lalaki kaya na ti agtulengen, no dadduma kaya na pay ti agkabawan. Adda kanu maysa nga lulo pagamuan, nagbalin ka nung nga na sweet ti awag nan. May isa nga bigat, ayan na tayo kapik hani, ni hani ka nung mati awag nan. Madmadlaw dagi apo na, apay lulo nga hani mo ti awag mo, bigat aldaw malam, hani ka nung mati awag nan. Apay nga hani mo ti awag mo, nagbalin ka mo nga sweet. Hanyo ibagbagakin ni lulang yun, nalipatak nga mintinagan nan. Hagkabaw gaya man, nga at least nagtalinaed da. Dahil dyan, mababalin lahat ng agtalinaed. Kasi mo ilaan, kala ko makanyami. Iti religious life, single blessedness. No pagbalinan tayo, oray married life, no pagbalinan tayo nga miserable ti biyag tayo, no pagbalinan tayo nga impyerno ti biyag tayo, mabalin. Nga mabalin tayo nga nanaman ti ayat, anyaman nga estado ti panagbiag tayo. Anya ti kang runaan nga rod nga sumrek ijay, daytoy jay puso tayo, jay pinagbaliw ni Apo Isus nga puso tayo, nga addaan kinapakumbaba, addaan pan nakaawat, agbasbasol mo't Father, ulit-ulitin na, acceptarem ta pagkapsutan na dayta.
Di maapnag, Father, di maikatlo ako marimi, chicks namanan, uwan, amom ti aramidam, kasamitam ta, kape na ta, diabetes, saan? Hamat nga dahi ti purpose na, uwan, akseptaram, ikararagam. Ni bakit ko, Father, kayat ko nga balbaliwan, haam mo nga balbaliwan. Ag vitamin A ka, anya ti vitamin A, acceptance. No kastanan awate mo, ag-sustain da ita. Ngam paggapuan na ngamin di jay, ulitin tayo ni Apo Diyos. Paggapuan na ngamin di jay, endurance tayo, giti tibker tayo ni Apo Diyos. No lumablabang ka siksika, maabak ka. No lumablabang ka ng bukbukudam, awan pangabak mo. No ibakbaklay mo nga bukbukod, nagdagsan ti problema, nagadop problema, no bukbukudam, agtupak ta abagam. Iso nga di jay, no gundaway, mapangkakanya na. Nabilbilig, iso na ngam da tayo. Masustain na Urenohan nga perfect jay panagasawa, mabalin nga agtalinaed, gaputa adda grasya. Urehan nga perfect jay kinapadi, jay single blessedness, mabalin nga agtalinaed, apaya adda grasya. Iso na ti paggapuan ti grasya.